Unboxing check. Hai guys, buat kalian yang lagi cari hair dryer murah meriah, ini aku rekomendasikan hair dryernya cuma 50 ribuan. Untuk hair dryer ini ada dua mode, ada angin normal sama angin panas. Untuk pegangannya itu bisa dilipat, jadi simple banget untuk dibawa kemana-mana. Jadi buruan buat kalian yang lagi cari hair dryer low budget tapi kualitas bagus, buruan ini klik keranjang kuning check out sekarang karena ini bener-bener rekomendasi banget dari aku. Dapat mengeringkan rambut dengan mudah pada suhu yang aman. Jadi dapat mengurangi kerusakan pada rambut Anda di musim panas. Buruan yang mau klik keranjang kuning check out sekarang.